Horas, selamat berjumpa kembali di pemahaman ni adat Batak tay. Tuhamu nak kemataraja inat tasuripada na pinarsangapan. Ison ro pehami lau manguruti na kupasahatami di bulan noksalpu ima taringot tu pangat tu sion manang na pemahaman tu palsapah ni adat Batak tay. Ima dalihan na tulu pau pak sihal-sihal. Idok mai manak mardongat tubu, ilik merburu, subam merhula-hula, jala ikut dengan mardongat sahuta. Alai mungkin bui dua dong saya suku-suku di hita te. Bahasa ikut dalihan na tulu benon niya putta hijul-jul tuwi. Bahasa dang dalihan nau pak. Alana secara logika kita berpikir lebih kokoh dari mana molo opat yang idelihan ini. Nah, alaya dorak sosati tatu si perjul maju neng pahamatta sungguh dia do huroha hamanaton ni namar dongat tu. Jadi molo idok manat tutu hati-hati mai. Artinya pikir dulu sebelum bertindak. Manang nak pikir dulu sebelum bicara. Itu benda saya akan tua-tua. Zulun ini lah bibirna asan idok kata ni. Lapatan nak unang asal pinadok ko kata ni. Julu takas pinikiran asa unang meninggung perasaan yak kadongan. Terlembui dia ka namar dongat tu. Ala dongat tu itu dongan niba seulaun. Jadi dongat tu itu namang ulaun niba. Elani naing ikom manat asa unang gabero ngatong mabain akka perselisia dia ka namar dongat tu. Memang saya ronggo hatan na tua-tua nama dok bakku ni hau na jorok dok masih ososan na. Memang toho doi. Alai na ni dok disi unang dipakka tayo ni weyetong unak sampai terpasi. Lapatan na unang sampai manusuk tu hati-hati. Asa dengan hubungan yakka nama dongat tuwi. Alani ikut tetap dijaga hubungan persaudaraan dengan hangat. Nah, tokkado pailaw dongat tu ditongani mangajanya. Dulu mesti ikon hormat tu na tua-tua, manang na tumua siya niba. Nah, mularongan mesti atong ulaw diba, tutu na perjuru pabuaw matu dongan niba serurut, manang na martinuduhon. Baru pe tuakka na marhamaranggi, dohot tuakka dongat tu nasi. Unang gabi, siyan na asing di boto, tinuduhon niba manang nabang niba, na nawadong siulaw niba. Namangihut, terlumui matuhita na ditano parsirahanon. Somal dohita mangamai diulaon pamuliburu mang na pangulion anak idongat tubut tanarosian buat nedeu. Langsung ni songon gabi uluan diulaon yak kaburut tado beretta. Alani dison ikon manat tita lau manakasi isi do na tedu majalo. Alai du hatan si tua-tua mardak kado saloho na marnata do isi na sumolhot. Alana molo salain na maddasor sala manang luhutan. Lapatan na molo sala majalo hita gabi berdampak do tu akka ulaw na mangihut. Gabi yo mabain hasigan yakka namar dongat tu. Jadi ikut takas
takas hatta kecuali etong mulurang liboto akka tarobona manang na di keadaan darurat ikotong dotong ulah honoton ala ikotong muse pabotonot tu namardongat tu Ilik marbur. Jadi mulu ilik idokun ilik berarti labok. Jadi mulu nengadong atong ulau diba batutu ilikum maburu do hatana labok. Asa rade lau mangulahon ulon diba jala hubas nasida lau makubais ulau ni. Alana sada hailau do dinamarulaon mulu dangadong buruna mangulahu di tongan ni mga jana. Alani ikun ilikud do buru asa ringgas jalaradi di bagasan las ni roha la mangulahon siulahon iba. Layat tong modunggulu jaburui tutu ikubenod do asalas rohana. Jela dang mulu terlebak buru yetong di lau mangula siulahon ni unang itur gugu suarata. Ikotong labok ilihu burui. Alana burui pe akan nira jadu tong. Dungi muse alamo song disita di tanah persirahano. Alani akka partikian do akka situasi da ulos narosian hule-hule akan terbatas. Buido daktar baik kita di akka buru siluja-luja majaru ulos di tongani mangajana. Alai buidui pasahatotta di akka hari haletenna asa uli las rohani akka burui nang di akka ulaon na mangihut. Soba marhula-hula. Jadi mau didok soba berarti soba matangan ilik jala labok kata jala hormat mudubu itung tarpatuba bainum ma las ni rohan yakka hule-hule doh tulang. Jadi unang makulit tu hule-hule doh tulang. Alana ido akan itu ay song na madangurut dulu duinna na mangaliw hule-hule molo di bagasan las ni rohay ba lao mangaliw. Muda dumusei lubi siyan naniliani. Nah, alay mo tabirin kono aing tikyak kari na perpudiyo na te. Terlumuy ma tuhita ka naditano pasirahan na te. Nagabisala hita lawi maknay na suba marhule-hulay. Gabi seolah-olah ikun na juro takas do benon di burutay itu hita asa lastro hatta lau mengadupi ulaon di burutak. Gabi lupa hita bahwa kewajiban di hula-hula do pasahatun ada tuburuna di dalam kondisi situasi apa? Situasi apa? Tapi sudah contoh deh. Molo pengaliun anak mahita. Nunga gabi bisa ada keharusan be di tanah persirahanom. Iku bayno do tugu-tuguro niak ke hule-hule do tulang. Tapi yang usah sitong nan yan ikut di mata ni uleoni do adupan lau pasangapun hule-hule do tulang. Gabi lupa hita bahwa ikon na ni hutan ni holong do dia deti asa uli dengan gay makoron pasu-pasulas ni roha di nama rulahon di nama ulahos sabi hape saya jo akka oputta si jul-jul tu wido
Ama rere dak kadupang marboras ya sikuru. Anak do bere, ama do tulang batu do amang buru. Justru ikon suruh do buru, moludak terbeca, asa uli dinggan diakka ulauna. Nah, tuamu akamat teraja do inata suripada te. Mudubunyan tepaula kontu nasa sitong na. Bahasa pala hodolo kamion, aladong akka suku-sukun ni akka dongan na poso, terlemui ma yakka yang kota na lahir di tanah Persirahanon. Suku-suku na sida sonom ma. Ay bahasa amang ikobayno tugu-tuguro ni akka hula-hula do tulang na. HP mulu binar resepsi ay rodo halahi. Jele dia do napatut silianon na mahiti-hiti pangurupio. Jadi odo nahudo kami nang disorol asa nagabi mabir do ibe sotung gabi ditinggal hon akka yana kota edeti terlemui ma akka nalahir di tanah Persirahanon. Alani ma tuha mahkamah amat taraja inatta suripada asa rak mamikiro kita asa bui haruan lestari edaknya puta na juluduwi benon yakka yana kota na poso. Nah, paupat sihal-sihal. Ahado sihal-sihal. Jadi mulio sihal-sihal ima tukul. Jadi mulu na julu mulu neng marupa jebu di bama tukul nyon. Jadi nomor lapatan di son panukuli do dongas sahuta di ulau ni dongas sahutana. Lapatan na mulu song kita kana di tanah Persirahanon ala marserak do ala batak pada umumna. Jelebui do dangadong dongat tuna dinganan na ninganan na. Alani bui ma dongas sahutan na gabi mengambil alih tanggung jawab ni dongat tubuh lau mengulahun ulauta. Alani du ben na idokon ikon dinggan mardongas sahuta. Ala idon non na mengulahun ulaun niba baik dalam suka dan duka. Molo suadong dope diakka dongat tu di tano nani inganani. Jadi songni majo dihamu akka mataraja inatta suripada. Dina orang lubi dia kapadohan nami perjuru hami marsetabi. Alani asa mangudu sanelon lam gudang akka na kota na poso lau mangatusi jalabuyen non gabi lestarihon ada na pinukkan ya putah jul-jul tubi ba unang lupa itatong ba ta subscribe ma ta share jala ta like asang giat lam gudang akka yana kota na labi mangatusi. So ni majamang dina orang lubi perjulu hami mangido maaf. Sampai jumpa kembali di hari akan datang. Horas, horas, horas.